Ayera Parlamento a aproba e presupuesto di DOW cu 12 voto na fabor y 6 en contra. Esaki ta e presupuesto di e aña aki cu ta bastante laat na e momento cu ta yega Parlamento y esaki ta consecuencia di tur e trabounan cu nos a haya nos aden debi na e pandemia. E diferente leynan cu mester wordo traha tambe a pone cu e ley aki a sufri poco tardansa, basta tardansa. Pero mi ta aprecia cu Parlamento a comprende, mi a compromete tambe cu e presupuesto 2023 ya caba ta bayendo Parlamento den e dianan aki pa asina e por wordo trata. E presupuesto di DOW ta un presupuesto hopi particular, e e suma cu DOW ta haya pa aña pa traha cune ta den e presupuesto di pais Aruba, pero como un landsbedrijf e tin cu presenta un presupuesto detaya tambe separa. DOW aña akinanan no tin haya hopi fondo, nos mester a corta tur caminda, tambe na DOW. E presion cu CFT ta pone cu mester baha salario, mester baha goederen en diensten, mester baha inversion, tur eseinan ta pone cu den DOW su begroting tambe a wordo corta. Sin embargo, cu e poco fondonan cu ta tin disponibel, nan a ehecuta proyectonan grandi, en todo caso proyectonan cu impacto hopi grandi y positivo. Wei ta e rotonde na Palm Beach, cu ta un trabou grandi cu a wordo haci. DOW tambe ta esun encarga cu a yuda nos cu drecha tur e beachnan, nos a mehora nan, nos a zorg pa tin santo fresco, bunita, pa tur hende por mira. Un rotonde mas chikito kinan tambe, bani Wilhelminastraat, Adriaan Laclé Boulevard. Tambe DOW ta bezig cu trabounan interno, un reorganisacion y tambe automatisacion. E reorganisacion ta bay ta dirigi riba haci di DOW un departamento cu ta cumpli cu e exigencianan hoy en dia y cu por sirbi pais Aruba hopi mas miho. E digitalisacion ta pa yuda cada ciudadano pa por duna un miho servicio na ciudadano. Na e momentonan aki ya caba nan a automatisa un formulario di keho, un klachtenformulier, cu bo por haya online y a traves di e klachtenformulier tur ciudadano por expresa un preocupacion, un keho, un deseo cu nan tin y a base di esaki nos tambe por haya miho dato, miho informacion unda tur nos tin cu bay pone mas atencion pa DOW por cumpli cu e deseonan den comunidad. E presupuesto a pasa Parlamento, cu esaki awor aki nan DOW ta finalisa e trabounan dje aña aki y ohala cu nos por pasa e presupuesto 2023 dentro di algun siman caba, ya manera cu aña habri esey tambe ta regla. Gobierno tin un trabou extraordinario pa haci di baha gasto. Esaki ta pa nos logra trece nos finanzas bek na ordo. Y lamentablemente baha gasto ke men corta. Tin hende ta kere cu ora cu nos haya e criticanan, por ehempel di CFT, cu mester baha goederen en diensten, servicio y producto di gobierno, cu ta e ministernan. E ministernan no tin hopi presupuesto, presupuesto ta hopi chikito. Ora bisa mester baha e gastonan ki ta den e departamentonan. Y DOW ta un ehempel con hopi nos mester a corta. Pero mi ta hopi orguyoso di mira cu e poco fondonan tur e trabou cu a wordo haci.